yie hiuv duqv gorngv oc, mbuo mouz laanh mienh aah, mbuo mv kungx gormx fungc yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo mv kungx gorngv mbuo maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux. Yie yaac hiuv duqv gorngv meih mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix, mbuo nyei ziangh hoc naaic jienv gorngv bun mbuo. Weic naaiv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaiv oc, mv zeiz maiv lamh longc nyei sic naaic, hnangv nor oix gorngv daaih mbuox mbuo oc, hnangv nor naaic. Weic naaiv yie hiuv duqv gorngv, yie hiuv duqv gorngv mbuo yiem mbuo nyei, yiem naaiv lungh ndiev, mbuo yiem nyei lungh ndiev fai mbuo yiem nyei deic-bung naaic gengh maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc zoux. Mbuo zuqc, mbuo nyei ziangh hoc naaic gengh jaaix gorx, mbuo zungv bun nqoi mbuo nyei ziangh hoc. Maaih ziex nyungc baeng mbuo, maaih ziex nyungc tor mbuo, maaih ziex nyungc zorqv mbuo. Mbuo maaih mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zuqc liuc leiz. Mbuo maaih jiu-baang nyei gong, mbuo zuqc liuc leiz. Mbuo maaih mbuo ganh nyei gong, mbuo zuqc liuc leiz. Maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc longc mbuo nyei ziangh hoc, longc ziangh hoc caux. Mv daan hnangv mbuo yaac zuqc, mv daan hnangv mbuo yaac maaih ziex nyungc corc aengx maaih ziex nyungc aengx jaa jienv dongh mbuo buangh zuqc mv deix sic nor. Mbuo maaih deix mbuo aengx maaih, mv daan gorngv mbuo zuqc zoux mv deix sungv oc, mbuo aengx maaih sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc baengc fai ni, mbuo maaih mienv hoic mbuo fai ni, mbuo maaih mienh hoic mbuo fai ni, maaih ziex nyungc ging borqc mbuo oc, maaih mienv ging borqc, maaih mienh ging borqc. Mbuo haiz mbuo nyei maengc naaic gengh haaix jangx maaih ziex nyungc nyauv, ziex nyungc zorqv jienv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Liuz mbuo daaih taux naaiv buoqc zaangc oc, mbuo aengx haiz mienh njaaux taux mbuo gorngv, liuz mbuo daaih naaiv buoqc zaangc liuz mbuo haiz mienh njaaux taux mbuo gorngv, o, mbuo zuqc longc ziangh hoc, zuqc longc ziangh hoc hoqc linz gan longx Tin-Hungh. Jiex daaih mv deix naaiv 10 norm buoqc, 10 norm hoz dauh mbuo duqv hoqc naaiv, mbuo gorngv naaic yietc zungv oix zuqc longc ziangh hoc caux Tin-Hungh oc. Mbuo gorngv yie zungv maiv maaih ziangh hoc gaux aqv. Yie zoux gong zoux ziex nyungc zungv maiv maaih ziangh hoc gaux, aengx gorngv heuc yie zuqc aengx longc ziangh hoc daaih hoqc linz gan longx Tin-Hungh. Naaic yie gengh maiv maaih ziangh hoc gorx yie hnangv naaiv zoux. Mv baac zorngv mbuo zaah longx deix nor, yietc zungv mbuo hoqc nyei naaic, yietc zungv mbuo hoqc nyei yietc zungv naaic, mbuo haih zorqv daaih zoux yietc norm dorngx, yietc nzunc haih zoux nzengc mv deix 10 nyungc oc. Zengc i nyungc mbuo maiv haih zoux hnangv. Mingh zunh kuv fienx mbuo zuqc maaih mienh. Fu-sux mbuo zuqc mingh fu-sux Tin-Hungh, fu-sux mienh. Deix i nyungc naaic zuqc maaih mienh mbuo cingx daaih zoux. Mv baac wuov deix yietc zungv naaic, wuov deix hietc nyungc dongh mbuo hoqc nyei naaic, hietc nyungc hoz dauh mbuo hoqc naaic, dorh Ging-Sou daaih yungz mbuo lingh wuonh fai ni, daux gaux fai ni, buoqc zaangc fai ni, zei fai ni, mingh lengc nyei dorngx caux Tin-Hungh jiu tong fai ni, m'deix yietc zungv naaic oc, m'deix yietc zungv naaic mbuo haih zoux yietc nzunc yiem yietc norm dorngx. One setting, yie janx nyei waac gorngv one setting, mbuo haih mingh taux cuotv liuz douc kuv fienx caux fu-sux naaic, mv deix hietc nyungc dongh mbuo hoqc nyei naaic, mbuo haih mingh yietc norm dorngx zoux yietc nzunc hnangv duqv mi'aqv. Mbuo haih mingh norm dorngx zei jienv daux gaux, zei jienv caux Tin-Hungh jiu tong, buoqc zaangc, fu-sux, doqc Ging-Sou yietc nzunc nyei dorngx. Hnangv nor naaic gengh mv haih longc ziangh hoc haaix camv oc. Ndaangc mbuo hoqc taux nqa'haav laai wuov ginc oc, dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei, yie oix mbuo mouz laanh mengh nyei yaac mengh baeqc cing nyei gorngv taux gorngv, mv gunv mbuo maaih hnyouv hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo ganh nor mbuo mv haih hoqc linc, mbuo mv haih zuangv Tin-Hungh, mbuo yaac mv haih zuotc Tin-Hungh, mv haih zuotc Yesu nyei nyungc zoux, mv haih zuangv Yesu. Mv baac kungx Singx Lingh oc, tong Ging-Sou, kungx Singx Lingh dongh yiem mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo sienx Yesu oc, maaih Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo hnyouv, tong taux Ging-Sou zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yiem gu'nyuoz yienc cuotv ga'nyiec. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih ziex dauh mienh mbuo oix yiem ga'nyiec yienc nyei, yie yienc lorqc, yie yienc lorqc, mv baac ga'nyiec naaic mbuo mv haih yienc, yienc i ziangh hnoi aengx nzuonx mingh loz mi'aqv. Cuotv liuz Singx Lingh yiem gu'nyuoz yienc cuotv oc, yienc cuotv ga'nyiec. Dongh mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc, mv deix ziangh hoc naaiv oc, dongh mbuo hoqc linc 10 nyungc mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, dongh norm ziangh hoc mbuo zoux jienv deix hoqc linc naaic, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, tong taux Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor yaac bun mbuo haih mingh nitv fatv Tin-Hungh, haih gan longx Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor yaac hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz Singx Lingh ziangh nyei biouv oc, mv baac naaiv dongh mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei, zuangv Yesu Giduc, mv baac dongh bun Singx Lingh zoux gong bun mbuo hnangv nor, bun mbuo haih gauh zuangv Ziouv, gauh haih hnangv Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic bun Ziouv gauh a'hneiv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor oc. Ndaangc mbuo hoqc oc, yie oix nzutv zunv gorngv nzengc dongh mbuo hoqc wuov deix 10 nyungc aqv. Mbuo ndaangc mbuo hoqc wuov deix 10 ginc jiex daaih naaiv oc, mbuo ih hnoi oc benx da'ziepc ginc oc, gorngv taux gorngv mbuo suonc hnyouv, suonc hnyouv diev kouv weic Ziouv. Naaiv benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov ginc oc. Ndaangc mbuo hoqc taux norm ginc, yie oix nzuonx mbuo mengh nyei cing nyei jiex daaih wuov deix 10 norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor, mbuo hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz. Hnangv gorngv hnangv mbuo nyei sin sorngx qaqv nor, hnangv mbuo exercise nor, sin sorngx qaqv bun mbuo nyei sin henv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo nyei lingh wuonh sorngx qaqv bun mbuo nyei lingh wuonh haih henv. Mbuo mv haih liemh zeih gorngv mingh tiux oc, mbuo zuqc manc-manc yangh jauv liuz daaih tiux. Mbuo mv haih liemh zeih gorngv yie liemh zeih zoux nzengc wuov deix 10 nyungc. Mbuo yietc nzunc zoux nyungc, yietc nzunc zoux nyungc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, da'yietv jiex nyungc mbuo zoux naaic, mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh oc. Naaiv se Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo nyei maengc, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo mv haih hlo yiem sienx fim oc. Mbuo mv haih gorngv meih maaih sienx fim, se gorngv meih mv doqc Tin-Hungh nyei waac, Meih mv haiz Tin-Hungh waac, meih mv dorh Tin-Hungh waac daaih yiem meih nyei maengc. Mbuo haih maaih sienx fim naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo sienx Tin-Hungh naaic benx sienx fim naaic hnangv nor oc. Liuz mbuo borqv jienv naaic mingh oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mv daan hnangv daux gaux. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong Ging-Sou, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac tong mbuo nyei daux gaux, mbuo caux ninh gorngv waac. Daux gaux naaic mv zeiz nyanc hnaangx, mv zeiz cuotv jauv hnangv. Mv baac naaiv lengc nyei zorqv daaih caux Ziouv gorngv waac taux mbuo nyei maengc, zaah taux mbuo nyei maengc. Liuz hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem buoqc zaangc oc, longc hnyouv caux longc zien leiz buoqc zaangc. Yiem naaiv yaac buoqc zaangc nyei, mv baac buoqc zaangc jiez gorn yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc. Mbuo maaih hnyouv buoqc zaangc liuz, mbuo doqc Tin-Hungh waac, hiuv duqv zien leiz, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz hoqc linc fu-sux Tin-Hungh oc. Buoqc zaangc naaic benx fu-sux, fu-sux naaic benx mienh yiem buoqc zaangc oc. Fu-sux Tin-Hungh naaic, sortv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux naaiv mbuo buatc taux serve, Janx nyei waac gorngv, maaih hnyouv fu-sux mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo fu-sux Tin-Hungh. Maaih hnyouv tengx mienh, mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mv daan naaiv hoqc linc gan longx Tin-Hungh zei oc, zei weic ngorc Ziouv. Mv zeiz gorngv zei weic zuqc mingh baeng nziaamv fai zei weic zuqc mbuo junc, mv zeiz. Mv baac zei weic zuqc mbuo zei jienv mbuo mv nyanc yungz sin oc, liuz bun mbuo nyei sin hiuv duqv ngorc nyei jauv, liuz bun mbuo nyei lingh wuonh hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo mv nyanc hnaangx ndongc naaic lauh. Maaih deix mienh oc, se gorngv meih zei oc, meih mv nyanc hnaangx ndongc naaic lauh, meih mv nyanc Ging-Sou nyei waac yungz meih lingh wuonh ndongc naaic lauh nor, meih yaac ndongc naaic ngorc, meih yaac sin yaac ndongc naaic zinx, sin yaac ndongc naaic mau. Mbuo nyei sin mau, mbuo nyei sin mv henv weic zuqc mbuo mv nyanc yungz sin. Mbuo nyei lingh wuonh naaic mau mv henv, nyanc nyanc ndatc ndatc wuov, weic zuqc mbuo mv nyanc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. So mbuo jangx jienv zei hnangv nor, liuz hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc, yiem mbuo goux longx Tin-Hungh bun nyei fuqv, yiem mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun ziex nyungc fuqv oc, bun mbuo maaih hmuangv doic, bun mbuo maaih ziangh hoc, bun mbuo maaih zinh zoih, mbuo zuqc goux longx deix fuqv oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic kuv fienx oc, douc kuv fienx mbuox mienh, mbuox mienh taux kuv fienx oc, weic zuqc Ziouv paaiv mbuo mouz laanh mienh mingh. Liuz mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc, weic nzieqc nzingx nyei mingh lengc nyei dorngx jiu tong. Liuz ih hnoi oc, benx da'ziepc ginc oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh suonc hnyouv diev kouv weic Ziouv, fai gorngv suonc hnyouv nyei diev jienv hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 yiemc. Naaiv benx da'ziepc ginc oc, benx nqa'haav laai wuov ginc mbuo hoqc. Mv deix ziepc ginc naaiv se gorngv mbuo dorh mingh oc, mbuo ei jienv mv deix ziepc nyungc hoc-dauh mbuo zoux yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo buatc oc, mbuo nyei lingh wuonh gauh duqv wangc siangx, mbuo lingh wuonh gauh henv, mbuo gauh maaih sienx fim, mbuo yaac gauh hiuv duqv mbuo zaangc wuov dauh Ziouv. Naaiv Baulo oc, ninh mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang, dongh mienh ninh mbuo zuqc kouv naanc nyei coc, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc mienh hoic, ninh mbuo zuqc kouv naanc. Liuz ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh, meih buangh zuqc kouv naanc naaiv, daaih Tin-Hungh mv hnamv meih fai? Tin-Hungh mv hnamv meih fai? Mv baac Baulo mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh dorh zinh ndaangc jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc ninh yaac zoux jienv gong nyei. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc, mv baac Tin-Hungh corc zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei maengc duqv longx nor, daaih Tin-Hungh zoux gong hnangv, mv zeiz oc. Mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ninh oix mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei naaic, oix mbuo suonc hnyouv nyei diev dongh mbuo buangh zuqc nyei. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Mbuo haiz daaih nyei oc, pou-tong mienh sienx Tin-Hungh nor, ninh hnangv naaiv gorngv, sienx liuz Tin-Hungh duqv njien-youh, zeiz nyei. Sienx liuz Tin-Hungh meih mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Sienx liuz Tin-Hungh meih nyei maengc maaih mouz deic. Sienx liuz Tin-Hungh meih hiuv duqv Tin-Hungh, meih haih hnamv Tin-Hungh, meih haih ei Tin-Hungh. Longx haic, sienx liuz Tin-Hungh nqa'haav meih duqv mingh tin-dorngh mv zuqc ndortv deic nyuoqc, zeiz nyei oc. Naaic deix zungv zeiz nzengc. Mv baac yiem naaiv baamh gen, orqv nyei baamh gen, waaic nyei baamh gen oc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ceix en bun mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mv daan bun mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, mv baac bun mbuo weic Tin-Hungh siouc kouv. Naaiv mv zeiz siouc kouv weic mbuo zoux dorngc nyei jauv, mv baac siouc kouv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc suonc hnyouv nyei siouc kouv diev jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, meih zoux nyungc zeiv. Meih zoux nyungc zeiv bun yie mbuo hiuv duqv gorngv oc, siouc kouv nyei. Maiv maaih haaix nyungc nqaengc jiex, maiv maaih haaix nyungc mengh jiex bun yie mbuo buatc taux yie mbuo nyei Ziouv zoux nyei nyungc zeiv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh se zuotc Ziouv nyei nyungc zoux, zuotc Ziouv nyei nyungc ziangh. Yietc nyungc Ziouv zoux se meih diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax, daic weic yie mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi meih nangh daaih. Naaiv kuv fienx. Yiem wuov gitv lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc ndongc kouv jiex nyei daic ndongc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ding jienv wuov ninh ganh kouv daic, Zaangc Diex. Mv baac weic yie mbuo nyei zuiz meih diev kouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gan meih nyei mienh, yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo zuqc maaih buonc weic meih siouc kouv. Weic naaiv dongh se gorngv yie mbuo buangh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih diev duqv, weic bun meih mbuo haih duqv njang-laangc. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mbuo 10 norm buoqc zaangc naaiv oc, yie sienx gorngv mbuo haiz gaux norm joux waac, hoqc linc gan longx Tin-Hungh se zuotc Ziouv nyei nyungc zoux, zuotc Ziouv nyei nyungc ziangh. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc mengh jiex yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Yesu hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor ziangh. Mv baac mbuo ganh oc, mbuo mv haih. Mbuo zuqc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, tong taux Singx Lingh oc, tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv mbuo zuotc ninh nyei nyungc zoux, zuotc ninh nyei maengc ziangh oc, mbuo zuqc bun Singx Lingh lengc jeiv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, tong taux Ging-Sou oc. Mbuo weic naaiv mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Liuz mbuo zuqc caux ninh gorngv waac, mbuo zuqc bangc kaux ninh, mbuo zuqc mingh lengc nyei dorngx, mbuo zuqc zei jienv, mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc buoqc zaangc ninh. Mbuo haih ziangh, mbuo haih zoux zuangv Yesu naaic weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo ganh maiv haih zoux oc. Weic naaiv deix mbuo hoqc nyei jiex daaih naaiv naaic, corc mbuo mv mbuoqc Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, corc mbuo mv maaih Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, mbuo mv haih zoux dongh mbuo hoqc jiex daaih nyei jauv. Yietc nyungc mbuo zuqc zuotc naaic se hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic mbuo buatc nqaengc jiex naaic diev kouv nyei jauv. Yie haiz maaih mienh camv nyei sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo gorngv, Ov, sienx liuz Tin-Hungh duqv njien-youh, duqv njien-youh. Ninh mbuo kungx gorngv hnangv oc. Mv baac se gorngv mbuo nyei Ziouv zuqc diev kouv, mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo yaac zuqc diev kouv nyei. Hnangv Bide ninh gorngv jienv mengh nyei oc, da'yietv Bide Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 16 yiemc gorngv, Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc meih mbuo ziouc duqv orn-lorqc. Ih zanc mbuo siouc kouv nor, Yesu daaih da'nyeic nzunc meih mbuo duqv orn-lorqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. 14 yiemc ninh gorngv, Se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Mbuo muangx longx nor, se gorngv meih mbuo sienx Giduc nyei mienh zuqc mienh zoux hoic mbuo oc, mbuo gengh maaih orn-lorqc. Hoic nyei mv baac maaih orn-lorqc nyei weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo haih maaih orn-lorqc weic zuqc mienh hoic mbuo, mbuo siouc kouv ziouc naaic, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong. Mv maaih Singx Lingh nor, mienh hoic mbuo nor, mbuo fungc haih maaih orn-lorqc. Maaih Singx Lingh oc, zuqc mienh hoic mv baac weic Tin-Hungh zuqc hoic nor, mbuo maaih orn-lorqc. Ninh gorngv, 15 yiemc gorngv, Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix, zuqc, laaix daic, daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic, laamh zoux mienh nyei sic zuqc kouv. Ninh gorngv, mv dungx gorngv zuqc mienh hoic mbuo fai gorngv zuqc mienh bun mbuo zuqc kouv oc, weic mbuo zoux nyei zuiz. Ninh gorngv mbuo zuqc diev kouv naaic weic Tin-Hungh, mv zeiz diev kouv dongh weic mbuo daix mienh fai zoux zaqc fai zoux waaic sic. M'deix diev kouv naaic mv zeiz dongh naaic, ninh mv zeiz gorngv taux naaic. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc siouc kouv, maiv dungx nyaiv, oix zuqc ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Weic Yesu duqv kouv nor, mbuo duqv ndaam Tin-Hungh nyei mengh. Yiem ih jaax hnoi nor, gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh nor, maaih camv mienh mbuo mv buatc jaaix. Yiem naaiv Ging-Sou ziangh hoc naaic, duqv ndaam mengh zoux Yesu nor, gorngv Yesu nyei mienh. Nor, ninh mbuo gorngv gan Yesu nyei mienh, Christian oc. Ninh mbuo heuc zinh ndaangc yiem An^ti^okc Zingh wuov, gorngv sienx Yesu mienh duqv norm mbuox naaic gengh jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc nyei mbuox. Weic zuqc mbuo duqv mengh oc, duqv ndaam Giduc nyei mengh naaic jaaix gorx, mbuo benx dongh hungh nyei hungh nyei naamh nyouz naaic, zeix lungh zeix ndau nyei naamh nyouz naaic jaaix jiex. Ih jaax hnoi yie mv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo Yesu mienh naaic, mengh ndongc haaix jaaix bun mbuo oc. Mv baac maaih leiz gorngv mbuo naaic, mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh naaic dongh zeix lungh zeix ndau, dongh ninh gorngv haaix nyungc-nyungc cuotv daaih, dongh mbuo sienx dauh naaiv dongh bun mbuo diemv-diemv maaih qiex ziangh dauh. Mbuo buatc naaiv jaaix bun mbuo nyei fai? Maaih jaax-zinh bun mbuo nyei maengc nyei fai? Fai gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, mv maaih jaax-zinh yaac bun mbuo. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv, ninh mengh gorngv njaaux taux mbuo, gorngv mbuo maaih jaax-zinh haic. Weic zuqc hnangv nor, Yesu ninh suonc hnyouv nyei oc, suonc hnyouv nyei yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo ganh nyei Ziouv yiem suonc hnyouv nyei yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc, cingx gorngv bun mbuo oix zuqc zuotc ninh siouc kouv. Yiem mbuo deic-bung oc, siouc kouv naaic mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mienh mv koi gaengh fai oc, naaic gorngv siouc kouv haic aqv. Yiem dieh norm deic-bung naaic, ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz geh jienv cie, geh ninh mbuo cie meix, geh ninh mbuo cie ndortc mingh mbong mbaengx juiz nyei dorngx. Gengh mingh lungh muonz zanc maiv maengh maiv hmuangx mangc mv buatc mingh. Mingh mv daan gorngv zuqc mienh hoic, zuqc hungh jaa hoic. guangc jienv hmuangv doic, guangc jienv jiu-baang doic, mingh ziex hnoi ziex muonz mbuox kuv fienx, siev ninh mbuo maengc, siev nyungc-nyungc. Yesu ninh siouc kouv weic mbuo zuiz-mienh, zoux nyungc zeiv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh oc. Hnangv 1 Bide Sou 2 zaang 21 ninh gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv, zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv mengh oc. Yesu zuqc kouv, mbuo zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Maaih leiz gorngv mbuo, mv zeiz gorngv mbuo baac oix lorz siouc kouv nyei jauv oc. Mv baac maaih eix leiz gorngv haaix dauh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo nyei maengc oix zuqc siouc kouv nyei. Maaih deix zuqc mienh hoic, maaih deix zuqc mienv hoic. Maaih deix mbuo buatc taux mv daaih gorngv mbuo ganh nyei sin maaih baengc hoic. Maaih camv gorx ziex nyungc nyei. Mv baac mv gunv hnangv nor baac mbuo buatc oc, maaih lamh hnamv weic zuqc Singx Lingh zoux gong. Mbuo hoqc taux suonc hnyouv nyei oc, suonc hnyouv nyei diev kouv weic Yesu. Mv zeiz suonc hnyouv nyei diev kouv weic mbuo zoux nyei zuiz hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc. Hnangv Bide Sou 3 zaang 17 yiemc gorngv nor, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic siouc kouv. Mbuo yaac oix zuqc suonc hnyouv nyei siouc kouv, diev jienv hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih ziangh hoc zoux nyungc-nyungc oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc mbuo gorngv mv kungx gorx, yie zoux naaiv zoux wuov mv kungx gorx, dongh nyungc mienh nor gauh fatv oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Meih mv kungx gorx bun Tin-Hungh nor, meih gauh fatv qiemx zuqc Tin-Hungh. Maaih deix mienh gorngv yie mv kungx gorx daux gaux, meih gauh fatv qiemx zuqc daux gaux. Meih mv kungx gorx maiv zuqc mingh lengc, meih gauh fatv oix zuqc mingh lengc yiem meih nyei maengc. Ih hnoi da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, Yesu suonc hnyouv nyei siouc kouv. Bide gorngv Yesu suonc hnyouv nyei siouc kouv bun zoux nyungc zeiv bun mbuo sienx ninh nyei mienh zuotc. A'jang mbuo doqc daaih wuov yiemc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Mbuo doqc jiex daaih wuov yiemc wuov. Gan jienv ninh zaux-mbiec yangh oc. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, zorqv Yesu zuqc siouc kouv, mbuo nyei Ziouv zuqc siouc kouv, mbuo yaac zuqc siouc kouv nyei. Mv zeiz gorngv, o, zeiz lorqc, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv zuqc mienv zeix mbuo kouv gorx, sienx Tin-Hungh daaih mbuo duqv njien-youh, mv zuqc mienv zeix mbuo, mv zuqc gamh nziex, mv zuqc gorngv maaih ziex nyungc nyauv, ziex nyungc zorqv oc, laaic naaiv laaic wuov. Yie naaic gaax mbuo, zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei mienh, zorqv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx nor, mbuo gorngv taux mbuo zingh ginx, mbuo naaic gaax ninh mbuo sienx nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo yaac zaangc jiex mienv nyei, mbuo naaic gaax ninh mbuo oc, mbuo zaangc mienv nyei mienh, mbuo mv maaih sienx Tin-Hungh, mbuo naaic gaax ninh mbuo, mienv naaic mbuo haiz jiex mienh gorngv mienv hnamv mbuo nyei fai? Mienv naaic korv-lienh mbuo nyei fai? Mienv naaic cau fiem taux mbuo nyei fai? Mienv oix bun mbuo duqv longx fai? Mienv siev haaix nyungc weic mbuo nyei fai? Mbuo hnangv nor naaic taux ninh mbuo oc, taux kuv fienx nyei jauv bun ninh mbuo hnamv taux liuz, weic zuqc joux-joux waac dau nyei waac naaic mv maaih. Mv maaih yietc nyungc mienh gorngv ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, zaangc mienv mienh, mienv hnamv ninh mbuo, mienv korv-lienh ninh mbuo, mienv siev haaix nyungc weic ninh mbuo. Mienv naaic dauh dauh mienh gorngv mienv naaic nyauv gorx ninh mbuo, hoic ninh mbuo, zeix ninh mbuo. Nyungc-nyungc ninh mbuo gorngv jienv mingh, nyungc-nyungc naaic hnangv nor hnangv. Mv baac mbuo sienx dauh Tin-Hungh nor, ninh hnamv gorx mbuo, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo zoux zuiz-mienh coc ninh zungv siev maengc. Hnangv nor mbuo fungc oix zaangc dongh zeix mbuo daaih dauh? Haaix dauh zeix meih daaih oc? Zeix meih daaih dauh Ziouv ndongc naaiv hnamv meih. Naaiv nor, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh bun Yesu siouc kouv njoux lungh ndiev mienh. Hipv^lu Sou 2 zaang 10 yiemc gorngv, Tin-Hungh zeix maanc muotc yaac zeix daaih weic ninh ganh. Hnangv naaic Tin-Hungh bun Yesu siouc kouv weic bun ninh dunh yunh nzoih, se zoux duqv horpc nyei. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic dorh mienh camv daaih zipv ninh nyei njang-laangc, weic zuqc Yesu zoux bieiv dorh mbuo, bun mbuo duqv njoux. Yesu ninh hnangv nor siouc kouv weic zuqc njoux mbuo zuiz-mienh. Yesu ninh hnangv nor zoux oc, bun mbuo weic zuqc haaix nyungc zipv ninh nyei mienh duqv njoux. Ninh hnangv nor zuqc daic zuqc mun. Zinh ndaangc loz-ngaengc waac ninh mbuo nongc saeng-kuv nyei nziaamv, yietc hnyangx yietc hnyangx zuqc ziec. Nziaamv naaic haih gomv jienv zuiz hnangv, mv haih mietc, mv haih nzaaux. Mv baac Yesu nyei nziaamv, cing-nzengc nyei nziaamv oc, mbuo buatc taux dauh doix mienh zoux zuiz liuz, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz, ninh mbuo laaic duqv ndiangx-normh fai miev naaic haih gomv duqv ninh mbuo mv duqv oc, oix zuqc longc saeng-kuv. Dauh doix mienh ninh mbuo zoux zuiz, saeng-kuv nyei nziaamv tengx ninh mbuo gomv jienv oc, bun ninh mbuo gomv jienv. Liuz taux Yesu, ba'gi yungh dorn, doz dorh benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu kuv fienx naaic hnangv nor, Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo bangc kaux ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo, mbuo bangc ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo zipv daaih yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex cing-nzengc nyei Tin-Hungh mangc mbuo mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Weic naaic mbuo mienh nyei waac se daaih faan daaih gorngv, haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Maaih leiz gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, Yesu siouc kouv weic zuiz se nqaengc nyei yiem ziepc nzaangc jaax. Mv maaih haaix nyungc zorqv mbuo doqc Matv^tai Sou 27 zaang 32 mingh taux 56 yiemc orqc. Yesu zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh ki, zuqc mienh nyungc-nyungc ninh zoux nzengc. Ndaangc ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax, mienh tuiv nzueic ninh, mienh mborqv ninh, mienh gorngv doqc ninh. Yiem wuov ziepc nzaangc jaax janx-zaqc zungv gorngv ki ninh, ninh mbuo nzopv ninh, mborqv ninh. Ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Dongh ziepc nzaangc jaax naaic, ih jaax hnoi mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung daix mienh camv gorx. Maaih dauh mienh zoux ziex nyungc zuiz mv baac ninh gorngv daix mienh baqv ndie bieqc ninh zoux ninh mbuo daic mingh naaic, naaic da'gengh hoic haic ninh mbuo. Ninh mbuo daix ziex ziepc dauh mienh mv baac baqv ndie bieqc ninh mbuo naaic, bun ninh mbuo daic naaic hoic ninh mbuo naaic inhumane, mv haih zoux, mv haih baqv bun ninh mbuo daic. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ding ziepc nzaangc jaax daic naaic, ding jienv naaic meih mv haih tauv qiex orqc. Lauh deix lauh deix meih zaux laaiv, meih buoz laaiv daaih meih hotv jienv njiec liuz meih hnyouv mv haih tauv qiex, za'naaic mv haih tauv qiex daic. Meih hnamv gaax maaih haaix kouv orqc. Naaiv naaic ding jienv wuov maaih deix naaic ziex laaic lauh nyei, buo biei hnoi maaih, maaih deix ninh mbuo se zuqc mborqv zaux. Mborqv zaux nauv liuz nor ninh mbuo mv haih caengx ninh mbuo ganh nor ninh mbuo ziouc daic. Mv baac Yesu mbuo buatc mv maaih nyungc mbungv zuqc nauv, weic zuqc ndaangc ninh mbuo dorh ninh ding, ninh mbuo zuqc mborqv duqv ninh kouv gorx orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Yesu naaic ninh zuqc diev mun diev kouv. Ging-Sou ninh gorngv ninh diqc daanx zuqc mbiuz bun meih duqv longx. Naaiv gengh hnamv zaaic nyei mbuo buatc taux Yesu diev kouv se benx hlo jiex, hlang jiex, cing jiex nyei mengh orqc, nqaengc jiex nyei, bun taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc diev kouv fih hnangv nyei. Yiem dieh norm deic-bung nor mbuo buatc orqc, mienh diev kouv camv gorx. Da'nyeic kangv orqc, Yesu nyei mienh mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh zuotc Ziouv suonc hnyouv nyei diev kouv. Sienx Yesu nyei mienh orqc, duqv njoux nyei mienh, duqv sienx Tin-Hungh mienh, duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, oix zuqc zuotc yaac oix zuqc mbenc jienv suonc hnyouv nyei diev kouv weic Ziouv. Yiem mbuo nyei deic-bung orqc, ih zanc mbuo mv gaengh hiuv duqv haaix zanc. Yiem Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 ninh gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux ninh. Mv daan hnangv, yaac oix bun mbuo weic ninh siouc kouv. Bide Sou ninh gorngv, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo yaac oix zuqc caux ninh dongh hnyouv hnamv. Weic zuqc, mv daan hnangv, oix zuqc siouc kouv fih hnangv. 1 Bide Sou 4 zaang 1 yiemc. Ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, ninh mbuo zuqc siouc kouv. Zuqc siouc kouv, mv zeiz weic zuiz, mv baac siouc kouv ziouc naaic bun mbuo mv hanc zuiz, buatc duqv, mv buatc zuiz nzueic orqc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Corc mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc naaic nor, mbuo mv buatc zuiz ndongc haaix nzueic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac mv hanc zuiz. Yiem dieh norm deic-bung nor, ninh mbuo gengh siouc kouv camv. Ih zanc naaiv corc mbuo mangc taux nor, mbuo koi mbuo m'zing mangc lungh ndiev nor, maaih camv nyei weic sienx Yesu zueiz jienv loh. Maaih camv nyei weic sienx Yesu orqc zuqc daic. Weic camv nyei sienx Yesu zuqc ndortv ninh mbuo ziex nyungc nyei. Maaih deix naaic hnangv corc mbuo mangc taux Janx-Nqorngv-Beu deic-bung orqc, Janx-Jieqv deic-bung orqc, hnoi-hnoi ninh mbuo daix jienv sienx Yesu nyei mienh. Yiem Janx-Indie deic-bung, ziex norm deic-bung naaic, mbuo Zong-Guoqv deic-bung naaic, ninh mbuo zeix jienv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnoi-hnoi orqc. Corc mbuo mangc taux maaih guanh janx naaic, ninh mbuo nyei gong naaic lengc jeiv sienx Tin-Hungh mienh gong naaic, ninh mbuo zaah taux dongh sienx Yesu mienh zuqc hoic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux naaic dongh daic mienh nyei mienh nyei qiex. Ninh mbuo zoux daic mingh nyei mienh nyei qiex orqc, weic zuqc daic mingh nyei mienh, sienx Yesu mienh, zuqc mienh hoic ninh mbuo daic liuz, mv maaih dauh hiuv duqv, mv baac ninh mbuo zuqc zoux ninh mbuo qiex bun mienh hiuv duqv. Liuz haaix ndau maaih mienh daic, zoux daic naaic, ninh mbuo fiev cuotv daaih mbuox mienh gorngv, mv norm deic-bung zeix mv deix mienh, hoic ninh mbuo daic. Ih jaax hnoi mbuo buatc mv maaih haaix norm ziangh hoc ndongc ih jaax hnoi ninh mbuo hoic Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei mienh orqc, ninh mbuo zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Dieh nyungc mbuo zaangc nyei zienh orqc, mv gunv mbuo zaangc haaix nyungc zienh haaix camv baac, mv maaih mienh haiz taux gorngv ninh mbuo hoic deix zaangc zienh nyei jauv. Mv baac zoux haaix nyungc orqc, yiem naaiv baamh gen, orqv nyei baamh gen, mv daan gorngv mienh mienv orqc, kungx oix hoic dongh zien wuov nyungc. Weic zuqc ninh mbuo sienx zien wuov nyungc. Naaiv se daaih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc suonc hnyouv diev jienv orqc, weic zuqc haaix nyungc? Zaih dangh nziouv zanc yiem mbuo deic-bung nyei faaux, meih oix zaangc haaix nyungc baac mv maaih hungh jaa hoic taux, mv maaih mienh gorngv ki taux orqc. Mv baac sienx dongh zien Tin-Hungh wuov dauh orqc, Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh, mienh ki taux hnangv. Mbuo buatc yiem camv norm deic-bung nyei sienx Yesu mienh hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv zuqc mienh zoux hoic zuqc doqc, ninh mbuo siouc kouv weic Tin-Hungh. Yiem wuov Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc taux 21 yiemc orqc, Yesu gorngv mienh nzorng mbuo nor orqc, weic zuqc haaix nyungc? Zuqc hnangv nduqc nyungc dongh sienx zien nyei Ging-Sou nyungc mienh naaic, mienh nzorng hnangv orqc. Weic zuqc Yesu ganh gorngv jienv mengh nyei gorngv, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh nzorng yie ndaangc. Se gorngv yie mbuo guei baamh gen, se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix meih mbuo hnangv, oix hnamv meih mbuo oc. Mv daan hnangv oc, weic zuqc mbuo caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo cuotv daaih weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, se gorngv mbuo gengh sienx ei jienv Ging-Sou naaic, maaih dongh mv sienx Tin-Hungh mienh yaac nzorng. Sienx Tin-Hungh mienh ndaam mengh wuov nyungc yaac nzorng. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Ging-Sou naaic ninh mengh jienv nyei oc. Tin-Hungh ginv mbuo daaih weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo weic zuqc haaix nyungc? Mbuo sienx ei Ging-Sou. Mbuo sienx ei Ging-Sou yiem mbuo maengc nor, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic, aengx taux ninh mbuo dongh mv sienx nyei mienh, aengx taux dongh mbuo ndaam mengh nyei mienh, ninh mbuo nzorng taux deix siauv. Mv baac ninh mbuo mv zeiz nzorng meih, mv baac ninh mbuo nzorng meih sienx wuov dauh Ziouv. Weic naaiv oc, mbuo buatc yiem mbuo deic-bung naaiv, se gorngv meih sienx dongh jauv dauh mv zeiz Ging-Sou dauh Yesu oc, ninh mbuo jaav nyei jauv nor, mbuo buatc oc, mienh yaac mv gorngv nyauv, haaix nyungc ninh mbuo mv guen taux zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv meih jiez gorn jienv sienx dongh ei Ging-Sou, mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, i hmuangv nyei baac, jiu-baang nyei baac, se gorngv meih gorngv meih ndaam mengh sienx, meih daaih sienx deix Ging-Sou nyei yaac zoux deix mv sienx nyei jauv nor, meih caux haaix dauh mienh daaih buatc hnangv nyei. Mv baac se gorngv meih jiez gorn oc gengh sienx ei Ging-Sou nor, mv daan meih jiez gorn ndortv meih doic, ndortv maaih ziex nyungc dorh zinh ndaangc caux meih zuoqc nyei mienh. Mv baac meih ndortv nyungc doic, mv baac meih duqv dongh longx jiex nyei doic Tin-Hungh. Naaiv naaic mbuo buatc taux se gorngv mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv mbuo weic zuqc mbuo caux ninh mbuo zoux fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo dingh dongh mbuo mv caux ninh mbuo zoux fih hnangv nyei nor, ninh mbuo jiez gorn simv mbuo. Yiem Laauc Yaangh Sou naaic, Saa^me^naa jiu-baang naaic zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic. Mv baac mbuo buatc oc, ninh mbuo sienx fim wuonv nyei, benx yietc norm kuv jiu-baang dongh mbuo mbuo zuotc. Nduqc norm, maaih i norm jiu-baang mv zuqc Tin-Hungh hemx hnangv oc. Yiem wuov naaic mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih siec setv jiu-baang, siec nzangh jiu-baang oc. Lienz deix siec nzangh naaiv maaih i nzangh dongh mv zuqc Tin-Hungh hemx, dongh siouc kouv nyei jiu-baang, Saa^me^naa jiu-baang siouc kouv, liemh maaih hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, Philadelphia jiu-baang oc. Mv deix i norm hnangv, wuov deix biaa norm jiu-baang naaic mv daan gorngv zuqc Tin-Hungh hemx. Tuc gorngv mbuo deix naaic za'gengh yiem ga'nyiec. Oc, mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc mengh nyei. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv jiu-baang naaic hnangv nor fih hnangv nyei lorqc. Oc, daaih doqc buonv Ging-Sou zeiz lorqc, deix baav mienh dorh buonv Ging-Sou daaih zoux nyei, mv baac ninh mv sienx dorh Ging-Sou nyei waac, mv sienx dorh Yesu dauh Ging-Sou. Hnangv yie gorngv nor, diex hnoi mbuo hoqc taux oc, maaih deix mbuo Iu-Mienh nyei Yesu, Iu-Mienh sienx dauh Yesu oc, gan jienv gorngv deix waac meih sienx duqv mingh loh, meih zoux meih maengc hnangv nor ziangh duqv nyei Iu-Mienh nyei Yesu oc. Dauh naaic mv zeiz Ging-Sou dauh Yesu. Ging-Sou dauh Yesu ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Naaiv sienx ei nyei. Liuz sienx Ging-Sou dauh Yesu naaiv ninh gorngv kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, maiv lamh longc. Mienv yaac sienx Yesu nyei. Sienx maaih Yesu nyei, mv baac mienv baamz jienv zuiz mingh. Mienv sin zinx jienv yiem weic zuqc mienv maaih hnoi ninh zuqc dingc zuiz, zuqc ndortv yietc liuz mv daic nyei douz-koiv. Naaiv mbuo buatc taux jienv nyei mbuo maengc naaic hnangv nor. Baulo gorngv gan longx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc siouc kouv. Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh? Mbuo muangx longx nor, haaix dauh oix caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh? Haaix dauh sienx Yesu nyei mienh gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'10 yiemc taux 14 yiemc mbuo buatc taux mengh nyei oc. Haaix dauh gorngv ninh caux Yesu juangc maengc ziangh mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, m'dauh mienh zuqc zoux mienh zoux doqc. Maaih deix mienh gorngv, yie mv oix mienh zoux doqc, yie oix haaix dauh a'hneiv yie nyei. Hnangv nor meih a'hneiv nor, zoux bun mienh a'hneiv nor. Meih bun Tin-Hungh a'hneiv oc. Hnangv nor meih ginv oc, meih bun Tin-Hungh a'hneiv fai meih bun mienh a'hneiv yiem meih maengc nor, meih zuqc ginv oc. Se gorngv meih ginv daaih bun Tin-Hungh a'hneiv yiem meih maengc nor, haaix dauh a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac a'hneiv meih nyei. Mv baac zorngv meih zoux bun mienh a'hneiv nyei mienh nor, mv dauh a'hneiv, wuov dauh a'hneiv, wuov dauh a'hneiv, wuov dauh a'hneiv. Liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh a'hneiv nyei ziangh hoc naaic, mbuo hiuv duqv haaix kouv nyei oc. Se gorngv haaix laanh mienh oix gan longx Tin-Hungh, oix zuqc mbungh jienv yaac zuqc mbenc jienv diev kouv. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh diev kouv oc. Diev kouv nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh duqv gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc kouv, sienx liuz Tin-Hungh gauh fatv zuqc kouv. Sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo maaih, mv daan gorngv maaih mienh hoic, maaih mienv aengx daaih hoic. Meih sienx mienv naaic, mienv hnangv hoic meih zuqc nyungc. Naaic meih zungv sienx ninh, mienv ninh aengx hoic meih zuqc nyungc. Mv baac ih zanc meih sienx Tin-Hungh nor oc, meih benx Tin-Hungh naamh nyouz nor, mienv gauh fatv oix daaih ging borqc meih, oix daaih hoic meih. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh oix noic mv duqv Tin-Hungh oc, mv baac ninh oix noic meih, oix lorz qangx caux meih. Yietc nyungc jienv yiem meih maengc naaic hnangv nor zoux. Oix nduov meih, dorh jienv meih mingh caux jienv ninh mingh yiem deic nyuoqc oc. Naaiv jienv gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv ih hnoi oc, mbuo laaix zoux kuv sic, zoux kuv sic zuqc siouc kouv. Naaiv corc gauh longx zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 17 yiemc. Mbuo hnamv gaax, yie zuqc kouv yiem nyei maengc naaiv, yie zoux kuv sic zuqc kouv, hnangv nor gauh longx jiex. Gauh longx jiex mbuo zuqc zoux waaic zuqc siouc kouv. Sienx Yesu mienh siouc kouv se sinx mbuo nyei sienx fim oc. Zien-zien nyei sienx Yesu mienh oix zuqc siouc kouv oc. Weic zuqc mbuo maaih sinx. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix, siouc camx baav, kouv naanc, nzauh camx baav. Naaiv deix sic se bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Mbuo muangx lorqc, mv deix sic bun cing mbuo zien-zien nyei sienx. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu oc, mbuo zuqc sinx nyei jauv, mbuo siouc kouv jauv naaic, sinx mbuo oc, bun mbuo cing gorngv mbuo gengh zien-zien sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Mv gunv jiem haih zitc nyei corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc sinx oc. Mbuo buangh nyei kouv naanc, siouc kouv nyei jauv nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc zuqc sinx ninh nyei mienh hnangv nor. Sinx mbuo nyei sienx fim oc. Gorngv taux naaiv, gorngv siouc kouv nyei jauv sinx mbuo nyei sienx fim, zien-zien nyei sienx Yesu oc. Zorqv mbuo sienx liuz mbuo buangh zuqc dien sic, mbuo buatc mangc duqv hiuv gorngv buangh zuqc dien sic cuotv Tin-Hungh mi'aqv, naaic mv zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ndaam mengh sienx hnangv oc. Meih sienx Tin-Hungh naaic meih buangh zuqc sic nor, jaa sinx bun meih jaa wuonv. Naaiv mbuo haih mangc duqv cing nyei gorngv zien sienx Tin-Hungh mienh fai gorngv ndaam mengh sienx nyei mienh hnangv nor. Mbuo mangc i nyungc sic bun mbuo mangc duqv cing nyei. Buangh zuqc sic nor, zien sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv zien sienx Tin-Hungh mienh nor, buangh zuqc sic ninh mbuo guaix Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux cing nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, buangh zuqc sic suonc hnyouv nyei diev kouv, sinx mbuo nyei sienx fim liuz, bun mbuo buangh zuqc nyei sic liuz, bun mbuo gauh haih duqv njang-laangc, bun mbuo haih gauh buatc duqv nqaengc Tin-Hungh. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux siouc kouv weic sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo zuqc siouc kouv weic sinx mbuo nyei sienx fim nor. Diev kouv fai siouc kouv naaic tengx mbuo camv nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mv maaih haaix dauh siouc kouv oc, mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv jiex nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo hnamv nzuonx taux naaic. Dongh meih nyei maengc naaic maaih nzunc nor meih buangh zuqc kouv jiex nyei, mv gunv mienh hoic, mienv hoic, meih buangh zuqc haaix nyungc sic baac meih hnamv taux norm ziangh hoc, hnamv taux norm ziangh hoc yiem meih maengc oc. Dongh mbuo diev oc, meih haih diev duqv nyei ziangh hoc, diev duqv meih buangh zuqc nyei liuz oc, norm ziangh hoc meih hoqc duqv camv gorx yiem dongh meih naaic. Meih yaac gauh buatc Tin-Hungh gauh nqaengc, meih yaac buatc Tin-Hungh nyei waac gauh nqaengc jiex. Mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv camv nyei oc, Tin-Hungh bun mbuo buangh liuz bun mbuo haih orn mienh nyei hnyouv caux jienv. Haaix gorngv meih mv buangh zuqc deix sic nor, meih hnangv haaix orn dongh meih mv hiuv duqv meih buangh zuqc naaic haaix kouv. Mv baac meih buangh liuz nqa'haav meih mangc nzuonx Tin-Hungh hnangv nor tengx meih, meih mbuox mienh Tin-Hungh hnangv nor tengx meih taux mv deix sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, deix baav meih buangh zuqc mv deix naanc zingh naaic, weic bun meih haih kuinx taux mienh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc gorngv, Tin-Hungh bun meih buangh liuz mv deix sic, meih hingh liuz mv deix sic, bun meih haih mingh kuinx mienh weic mienh buangh zuqc mv deix sic. Mv maaih haaix nyungc siang yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc mienh mv buangh jiex oc. Deix baav meih buangh nziouv deix, mienh buangh zaih deix hnangv. Zaih dangh nziouv zanc mbuo buangh fih hnangv nyei, maaih ziex nyungc nyei. Buangh kouv naanc seix mbuo nyei sienx fim, sinx mbuo nyei sienx fim. Hnangv Yaagorpc Sou ninh gorngv nor, bun mbuo gauh haih gan longx Tin-Hungh, bun mbuo gauh buangh zuqc mv deix naaiv, mbuo gauh haih bungx hnyouv. Yopv oc, ninh nyei maengc mbuo buatc oc, jiez gorn ninh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei, ninh gan longx Tin-Hungh benx kuv mienh nyei. Mv baac ninh buangh zuqc mv deix sic liuz oc, ninh gauh fatv zieqv duqv, ninh gauh fatv nzieqc nzingx yiem Tin-Hungh nza'hmien sekv nzieqc nyei. Zorqv meih mangc Yopv nyei sou 40 zaang, ninh gorngv, Ziouv aac, zinh ndaangc yie haiz mienh gorngv taux meih, mv baac ih zanc yie m'zing duqv buatc meih. Ninh gorngv, sienx fim aah, ninh nyei sienx fim gengh henv faaux oc. Mv dauh mienh naaiv liemh zeih 10 dauh fu'jueiv daic nzengc, maaih nyei ndortv nzengc. Ninh nyei doic daaih gorngv maaih ziex nyungc ki, mienh ki ninh, gorngv doqc ninh, gorngv hoic ninh. Mv baac weic zuqc mienv hoic ninh oc, ninh sienx wuonv Tin-Hungh daaih, ninh buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem ninh nyei maengc. Bun mbuo naanc zingh naaic, bun mbuo mv daan hnangv yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic, yietc nyungc njaaux taux mbuo naaic, bun mbuo mv ceng-hlo yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo mv gorngv taux maux nyei jauv yiem mbuo nyei maengc weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo nyei maengc naaiv nduqc diemv qiex hnangv. Haih tauv mv haih tauv naaic diemv qiex hnangv. Corc meih mv haih tauv mv diemv qiex, meih maaih nyei naaic fu haih daaih zoux ceng-hlo zoux maux. Meih maaih nyei ga'naaiv naaic haih zoux haaix nyungc oc? Meih haih dorh duqv haaix nyungc daaih njoux meih oc? Mbuo buatc taux lungh ndiev benx jiex nyei mienh maaih baengc daic, mv haih dorh haaix nyungc daaih njoux ninh ganh. Mbuo nyei maengc naaiv daic wuov norm ziangh hoc naaic, maaih i norm dorngx mingh qiex dangx nqa'haav laai naaic, tin-dorngh fai deic nyuoqc yiem meih yiem baamh gen coc meih haaix nor ginv, meih haaix nor ziangh. Corc meih ginv Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen oc, meih duqv nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh naaic, meih haaix nor zoux yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, yiem meih sienx Tin-Hungh taux meih nzuonx seix, meih haaix nor zoux weic Tin-Hungh, meih nyei zingh nyeic dongh naaiv. Maaih deix mienh taux tin-dorngh mv baac bungx sing bungx qiex nyiemv. Ging-Sou ninh gorngv hnangv douz zieqc, hnangv douz zieqc liuz caangv cuotv daaih nor. Mbuo doqc taux Ko^lin^to Sou mbuo buatc oc, mengh nyei bun mbuo oc, maaih deix mbuo yiem naaiv baamh gen sienx Tin-Hungh mv baac yietc nyungc mv maaih siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Baulo ninh gorngv taux mbuo, mbuo oc, buangh zuqc kouv naanc bun mbuo njaaux taux mbuo ziex nyungc nyei, bun mbuo gauh zuangv Yesu oc. Mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, zuangv Yesu naaic, buangh kouv naanc nyei coc naaic, mbuo mangc taux ziex nyungc. Mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, mangc taux mbuo nyei ziangh hoc, mangc taux mbuo maaih nyei ga'naaiv, mangc taux mbuo hnangv nor oix zuqc zoux hnangv nor zuqc ziangh. Yie gorngv oc, se gorngv ih hnoi mbuo zuqc daic, Mbuo maaih nyei oc, mbuo maaiz nzengc nyungc-nyungc, bun mbuo haih duqv hnoi ziangh, mbuo zungv laengz bun. Mv baac mbuo mv haih zoux naaic. Hnangv nor nor mbuo ziangh hoc gengh jaaix gormx fungc yiem mbuo nyei maengc naaic. Corc mbuo haih gorngv mbuox mbuo hmuangv doic oc. Mbuo haih gorngv nyei, mbuo zuov jienv, orv, mienh nzuonx daaih mbuo zaih mv duqv piatv nor, mv duqv gorngv oc. Ih zanc mbuo ziangh jienv mbuo gorngv liuz, maiv hnamv gaax maah, yie duqv gorngv joux waac ndongc haaix jaaix. Siouc kouv nyei ziangh hoc naaic mbuo duqv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv oc. Siouc kouv ziangh hoc naaic mv daan gorngv duqv Tin-Hungh orn hnyouv, mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc naaic mbuo gauh bangc Tin-Hungh, mbuo gauh bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo gauh buatc cing Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic oc. Hnangv yie gorngv, mv maaih haaix dauh buangh kouv naanc liuz hoqc taux mv deix, mv baac yiem kouv naanc nyei mbu'ndongx naaic meih buatc taux nyei. Mbuo cuotv liuz maaih ziex nyungc, mbuo maaih ziex dauh oc. Mbuo mv buangh jiex naaic mbuo mv zieqv duqv nyei. A'ndorm jiez sin daaih mbuo haaix dauh maaih auv maaih nqox mienh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih auv maaih nqox. Mbuo maaih deix naaic mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh yie maaih auv maaih nqox. Mbuo laaic duqv daaih mbuo daaih maaih duqv 30 hnyangx aqv, fai maaih duqv 60 hnyangx aqv, mv maaih dauh laengz zingh jiex. Corc mbuo auv nzuonx seix nor mbuo zieqv duqv aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv mienh nyei auv mienh nyei nqox mv benx nyei mienh wuov deix oc, mbuo maaih nyungc jaa mbuo zieqv duqv aqv. Mbuo maaih naaic mbuo laengz zingh aqv. Mbuo haaix dauh a'ndorm jiez sin daaih mbuo nyanc hnaangx oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh zeiz lorqc, mbuo daux gaux weic mbuo maaih hnaangx nyanc, weic zuqc naaic mbuo zoux guenx mi'aqv oc, mbuo daaih haaix nor zoux nyei naaic longx nyei, zoux guenx naaic longx nyei, zieqv duqv Tin-Hungh ceix nyungc bun mbuo nyanc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih nyaah nziuc nyei fai? Zuov taux mbuo nyaah mun mbuo hiuv duqv aqv. Mbuo haaix dauh jiez sin daaih oc, mbuo mangc maaih m'zing mangc duqv buatc oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih m'zing. Cuotv taux mbuo m'zing mv njang oc, mangc mv buatc nyei mienh, mv maaih m'zing nyei mienh fai deix mbuo hiuv duqv aqv. Yie zinh ndaangc naaiv 40 hnyangx yie mv maaih jiex gorngv jiez sin daaih, o, laengz zingh Tin-Hungh yie haih yangh jauv. M'daaih laaic duqv gorngv yangh jauv naaic pou-tong nyei fuqv oc. Ih zanc naaiv jiez sin daaih, o, haih yangh jauv naaic, jangx taux nyei hnyouv jangx taux gorngv laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm yangh. Mbuo mv buangh zuqc kouv naanc nor, naaic mbuo hnangv naaiv zieqv duqv naaic, yie mv hiuv duqv nyei zaux mun naaic, yie fai hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun yie haih yangh jauv. Dorh nyei zaux mingh yangh ziex norm dorngx, dorh mingh biu ziex norm dorngx, dorh mv horpc zuqc biu nyei. Naaiv jienv gorngv, Yesu gorngv, ei Ziouv zuqc siouc kouv nyei mienh maaih njien-youh, weic zuqc, mv yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Matv^tai Sou 5 zaang 10 yiemc taux 12 yiemc. Weic Tin-Hungh mbuo zuqc siouc kouv, mbuo maaih njien-youh weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Corc mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mienh hoic mbuo, mienv hoic mbuo zuqc ziex nyungc kouv, mbuo suonc hnyouv diev jienv. Yiem norm ziangh hoc naaic mbuo gengh maaih njien-youh nyei yiem mbuo hnyouv. Mv gunv gorngv maaih ziex nyungc mv baac se gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh caux mienh horpc nyei, mv maaih haaix nyungc zeix, mv maaih haaix nyungc hoic, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnyouv mv benx yiem gormx fungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv se gorngv mbuo suonc hnyouv diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei, haih orn duqv mienh nyei hnyouv oc. Naaiv maaih ziex nyungc nyei, hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc naaic mbuo buangh zuqc yiem naaiv seix zaangc naaic mbuo gengh hnamv maiv zaaic. Hnamv maiv zaaic, mbuo yaac mv haih porv duqv mengh, mbuo yaac mv haih gorngv haaix nyungc haih orn mienh hnyouv. Mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv mbuo buangh liuz nor oc, mbuo yaac haih orn dieh dauh mienh nyei hnyouv. Naaiv naaiv gengh aqc nyei oc, mbuo hnangv haih orn mienh nyei hnyouv. Se gorngv maaih dauh mienh oc, yie maaih dauh doic nor, ninh nyei dorn buangh zuqc domh kouv naanc nyei sic, zuqc nzuonx seix mingh. Yie oix lorz qangx orn ninh hnyouv mv baac yie zungv mv haih haaix nor gorngv. Weic zuqc yie ganh mv duqv buangh jiex, mv hiuv duqv gorngv hnyouv mun naaic ndongc haaix. Mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh haih orn nyei, weic zuqc Tin-Hungh ninh siev ninh nyei Dorn, ndoqc dauh Dorn, daic yiem ziepc nzaangc jaax, ding yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc diev mun diev kouv weic mbuo nyei zuiz, lungh zungv hmuangx nzengc. Zaangc Diex, Ging-Sou ninh gorngv Zaangc Diex zungv huin ninh nyei hmien, mv haih mangc ninh Dorn, weic zuqc ninh Dorn ndaam mbuo nyei zuiz, zuqc diev kouv diev mun. Ninh ndongc naaiv hnangv nor buatc taux, mv baac ninh Dorn oix zuqc hnangv nor zoux. Yie hiuv duqv Tin-Hungh bieqc hnyouv hnangv, mbuo nyei dorn zuqc buangh zuqc kouv naanc hnangv nor naaic. Yie mv haih bieqc hnyouv taux. Ging-Sou ninh gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei naaic, mbuo haih orn dongh mienh buangh zuqc nyei. Maaih camv nyei oc, Tin-Hungh zoux jiex yiem mbuo nyei gong naaic, zoux jiex nyei gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc mienh buangh zuqc naaic, mbuo dorh mv deix mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Buangh kouv naanc naaic, mv daan hnangv seix mbuo nyei sienx fim, sinx mbuo nyei sienx fim hnangv, bun mbuo gauh bungx hnyouv Ziouv oc. Kouv naanc nyei jauv naaic, you know, mbuo buatc taux se gorngv mbuo hiuv duqv nor, mbuo nyei maengc naaiv gengh mbuoqc horngh peix fuc Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo nyei sin-sei naaic ziex nyungc Tin-Hungh zeix daaih gu'nyuoz naaiv gengh mbuoqc horngh gorx, yietc nyungc maaih nyungc nyei gong zoux, yietc nyungc caux yietc nyungc jiu tong. Maaih norm dorngx zoux gong zungv hoic nzengc ziangh sin nyei. Mbuo buatc taux naaiv oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv mbokc cui nziaamv faaux naaiv gengh hnamv zaaic. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih qangx nyei oc, mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo dorh mbuo nyei hnyouv mingh bun Janx ziux mangc buatc mbuo nyei hnyouv yiem jienv ninh ganh mbokc yietc nzunc cui nziaamv buih buih deix mingh. Mbuo hiuv duqv naaic gengh mbuoqc horngh gorx, mbuo bueix njormh mbuo zungv zuqc hnamv ninh ganh haih zoux. Tin-Hungh gengh zoux mbuoqc horngh gorx. Naaiv naaic bun mbuo nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei, ninh zoux naaic bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc. Hnangv Fi^lipv^poi Sou gorngv nor, Yesu siouc kouv weic mbuo, mbuo siouc kouv weic ninh. Se gorngv mbuo mv hoqc linc suonc hnyouv nyei diev kouv yiem naaiv norm orqv nyei baamh gen, zaih dangh nziouv zanc mbuo buangh zuqc hoic nyei sic, mv maaih ziex nyungc nyei, maaih baamh gen nyei jauv daaih hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, zuqc sin zaangc maaih baengc hoic, mbuo nyei hnyouv haih mv suonc hnyouv nyei diev, haih guaix Tin-Hungh, haih cai Tin-Hungh, haih leih go Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih jienv oc, mbuo norm sin, maaih jienv mbuo norm sin naaiv, hnangv Ging-Sou, Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 17 gorngv, meih nyei hnyouv hanc zoux nyei, mv doix Singx Lingh zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac mv doix meih hnyouv hanc zoux nyei. Naaiv deix i nyungc win-wangv cingx daaih zoux bun meih mbuo oix zoux nyei, mbuo mv haih zoux. Mbuo mv zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh nor, bangc kaux Singx Lingh nor, mbuo oix zoux horpc gorx, mbuo hiuv duqv zuqc zoux horpc nyei, mv baac mbuo mv zoux. Mbuo zoux dongh mbuo mv oix zoux nyei. Zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo mv tuix bouc taux ziangh hoc, mbuo ziouc maaih siou-sengh. Mbuo mienh waac gorngv oc, Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 9 yiemc, suonc hnyouv nyei diev kouv nor, maaih hnoi mbuo duqv buatc Yesu yiem Yesu nza'hmien oc. Naaiv gengh jienv gorx 1 Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, ih zanc meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor mbuo maiv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac buatc ninh hnangv wuov nor. 1 Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc. Mbuo mv hiuv duqv ih zanc hnangv haaix nor oc. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo buatc ninh hmien doix hmien. Gengh hnamv zaaic Tin-Hungh nyei fuqv ndongc naaic. Yesu oc, ganh zuqc siouc kouv, ninh diev yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo gauh horpc zuqc zuotc ninh nyei nyungc, suonc hnyouv nyei siouc kouv, suonc hnyouv nyei siouc kouv hoqc linc gan longx Tin-Hungh. A'hneiv oc, mbuo horpc zuqc a'hneiv maaih buonc mbuo duqv siouc kouv weic Tin-Hungh. Hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang 2 yiemc, mv yiemc Ging-Sou naaiv benx yietc yiemc dongh nyei, yie oix nyei mv yiemc Ging-Sou oc. Hipv^lu Sou 12 zaang 2 gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyei se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Zoux haaix nyungc yie oix yiemc Ging-Sou? Yesu ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv oc, mv baac ninh mv mangc taux norm ziangh hoc, ninh mangc taux ninh zoux nyei gong weic mbuo nyei, weic taux hoz nqaang nyei. Ninh diev kouv, ninh mv funx taux naaic hnangv nor, weic zuqc hnamv taux nqa'haav hingv nyei orn-lorqc. Ih zanc mbuo diev kouv nyei, se gorngv mbuo haih hnamv taux hoz nqaang oc, mbuo caux Tin-Hungh nyei. Mv gunv mbuo diev nyei kouv, diev nyei nyaiv, mv fungc beiv taux dongh mbuo oix duqv nyei yiem Tin-Hungh. Naaiv nor sienx Yesu nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo horpc zuqc diev. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc suonc hnyouv nyei diev. Mbuo oix zuqc suonc hnyouv nyei diev weic zuqc nyungc oc, weic zuqc mbuo nyei Ziouv hnangv nor zoux. Mbuo diev jienv oc, cingx haih hlo yiem Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo maaih diuh nzung oc, oix zuqc diev jienv cingx haih hlo oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor gorngv taux mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc, sinx mbuo nyei sienx fim, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei mbuo maaih buonc caux Yesu siouc kouv oc. Se gorngv mienh gorngv mbuo fai mienh daanh mbuo zuqc kouv weic Tin-Hungh nor, longx nyei. Se gorngv mienh daanh mbuo weic zuqc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv naaic hnangv nor, weic mbuo bun Singx Lingh gunv oc, weic mbuo mbuoqc Singx Lingh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mouz laanh sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh hnangv 1 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 8 nor, hoqc linc sin zaangc nyei qaqv tengx duqv caamx baav hnangv. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo muangx longx naaiv, ninh gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh se maaih lamh longc tengx duqv naaiv seix, dongh mbuo ziangh jienv naaiv seix, yaac tengx duqv nqa'haav hingv wuov seix. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh mv daan gorngv tengx ih seix, tengx nqa'haav hingv seix. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv oix hoqc linc Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv mangc taux hoz nqaang nyei seix oc, mbuo mv mangc taux dongh nqa'haav hingv nyei ziangh hoc. Mbuo gan longx Tin-Hungh hoqc linc diev kouv weic zuqc mbuo haih mangc taux hoz nqaang. Ih zanc mbuo diev kouv mv baac mbuo mangc taux nqa'haav hingv nor, mbuo haih diev duqv nyei. Corc mbuo mv hiuv duqv nqa'haav hingv nor, mbuo mv haih diev oc. Oix zuqc zieqv duqv gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh yietc nyungc naaiv, mv daan gorngv tengx duqv ih seix, tengx duqv nqa'haav hingv wuov seix. Hnangv Lomaa Sou 14 zaang 12 yiemc nor, ninh gorngv hnangv naaic, mbuo dauh dauh mienh zoux nyei yietc zungv oix zuqc binv mengh mbuox Tin-Hungh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic mv daan gorngv ih zanc hoz nqaang, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc binv mbuox nor. Mbuo mienh waac gorngv, oix zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mv baac Tin-Hungh bun qangx mbuo ndaam-dorng mbuo, mbuo yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, taux mbuo nzuonx seix maaih haaix nor ziangh haaix nor zoux weic Tin-Hungh. Naaic hnangv nor mbuo gorngv mengh naaic, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc mv baac mbuo zuqc gorngv mengh dongh deix sic. Mbuo buatc oc, mv daan hnangv jiez gorn oc, yie gorngv mbuox mbuo ni oc, yie jiez gorn yie gorngv mbuox, yie hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh, mbuo mv kungx gorx. Yie aengx heuc mbuo aengx zoux nyungc oc, gorngv hoqc lengc gan longx Tin-Hungh longc ziangh hoc. Mbuo gorngv yie zungv kungx gorx, zungv maiv ziangh hoc zoux. Mv baac heuc meih mbuo aengx hoqc lengc gan longx Tin-Hungh, aengx mingh lengc nyei dorngx doqc Ging-Sou, daux gaux, buoqc zaangc, fu-sux, zei heuc mbuo hnangv nor zoux naaiv gengh mv kungx gorx, mv maaih ziangh hoc gorx. Hnangv nor nor mbuo gauh fai zuqc longc ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv jienv mingh oc. Mbuo buangh Ziouv, mbuo gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aah, yie longc ziangh hoc camv gorx zoux gong. Mbuo haih gorngv mbuox ninh naaic fai gorngv, Ziouv, yie longc ziangh hoc camv gorx doqc meih waac. Yie longc ziangh hoc camv gorx lengc nyei caux meih daux gaux jiu tong. Longc ziangh hoc camv nyei dorh meih waac daaih yungz yie nyei lingh wuonh. Mbuo oix hnangv naaiv gorngv. Yie longc ziangh hoc camv zeiz lorqc, yie hiuv duqv zuqc zoux gong, zuqc mingh bietv nyaanh. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc naaiv oc, nangv jienv njiec naaiv baamh gen, mbuo naaic daic jienv mingh, ziangh hoc nangv jienv njiec, mbuo hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc gengh jienv gormx fungc aqv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec, nangv jienv njiec, nangv jienv mingh. Ih zanc meih maaih nyei ziangh hoc, sortv ih zanc meih mv maaih ziangh hoc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Gox jienv mingh meih gauh fatv mv maaih ziangh hoc hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic zuqc meih ziangh hoc nangv jienv mingh. Meih mv maaih hnoi gauh maaih ziangh hoc. Yie gorngv nyei leiz, meih mv maaih hnoi gauh maaih ziangh hoc ih hnoi. Ih hnoi naaic meih maaih ziangh hoc gauh camv jiex meih nyei maengc oc, weic zuqc njang hnoi, ih hnoi meih nangv nor, njang hnoi meih zungv zoqc yietc hnoi mi'aqv. Ih hnoi meih mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh, njang hnoi meih aengx zoqc yietc hnoi, hnangv hnoi meih aengx zoqc yietc hnoi mi'aqv. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh, gengh oix zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc zoux, oix zuqc zuotc jienv Ziouv nyungc ziangh. Zuotc Ging-Sou nyei mienh mbuo zoux oc, bun Singx Lingh nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac yiem mbuo daux gaux nyei jauv. Mv daan hnangv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo buonv-deic maengc, buoqc zaangc yiem mbuo domh zuangx maengc, mbuo fu-sux Tin-Hungh weic mienh weic Ziouv, mbuo mingh lengc nyei dorngx caux Ziouv jiu tong daux gaux, mbuo mingh lengc nyei dorngx zei oc. Mbuo mv daan naaiv zei hnangv, mv baac mbuo mingh lengc nyei, mbuo mingh lorz qangx mbuo mienh taux kuv fienx nyei jauv dongh mbuo buangh zuqc, mv gunv yiem zoux gong dorngx, yiem huox dorngx, yiem ndie-sai dorngx, mbuo hiuv duqv nyei, mv gunv haaix ndau baac mienh mv maaih Tin-Hungh naaic, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei. Mbuo mingh taux haaix ndau baac mbuo gorngv taux kuv fienx nyei jauv naaic, mv gunv gorngv mienh mv zipv fai oc, mv baac ninh mbuo maengc deix baav kungx daaih, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh bun qangx meih buangh zuqc ninh mbuo, liemh mbuo nor taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gengh haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem mv deix 10 nyungc hoc-dauh mbuo hoqc taux naaiv oc. Yie oix ndouv mbuo oc, sorng mbuo ei jienv Tin-Hungh hoqc linc gan longx Tin-Hungh mv deix 10 nyungc naaiv, mbuo dorh yietc norm ziangh hoc daaih. Mbuo mv zuqc longc camv, yietc norm buoqc zaangc zorqv yietc norm ziangh hoc daaih, mingh lengc nyei dorngx, zei jienv, mv dungx longc haaix nyungc jaa-sic, doqc Ging-Sou, daux gaux, buoqc zaangc Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc mbuo nyei maengc gengh goiv yienc. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo longc camv oc. Jiez gorn yietc norm buoqc zaangc, mbuo ganh zorqv yietc norm ziangh hoc daaih mbuo mingh lengc nyei hnangv nor zoux. Mv gunv mbuo yangh jienv jauv mingh fai, mingh dorngx fai, bieqc mbuo nyei coux fai, bieqc mbuo nyei cie fai, mv gunv hnangv mingh lengc nyei hnangv nor zoux, mangc gaax mv yienc mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo nyei baamh gen, yiem naaiv baamh gen, yiem mbuo nyei deic-bung nor, gengh mv kungx gorx mbuo maaih ziex nyungc zoux daaih. Liuz mbuo zuqc longc lengc nyei ziangh hoc daaih bun mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Hnangv nor zoux nor, yie sienx gorngv bun mbuo nyei hnyouv gengh haih nyiemz fingv jiez daaih, bun mbuo buatc Tin-Hungh gauh nqaengc, bun mbuo caux Tin-Hungh gauh maaih jiu tong yiem mbuo nyei maengc. Yie oix ndouv mbuo hnangv nor zoux oc. Jiez gorn mbuo gorngv, yie mv haih zei ziangh hnoi nyei, mv baac zei yietc norm ziangh hoc hnangv. Zei jienv yietc nyungc mv duqv longc, jaa-sic mv duqv longc, phone mv duqv longc, mbuo hnaangx mv duqv nyanc, wuom mv duqv hopv, gengh zei jienv caux Tin-Hungh doqc Tin-Hungh waac, muangx Tin-Hungh waac, haiz Tin-Hungh nyei waac. Sorng mbuo gorngv, yie mv haih doqc, bungx mienh zunh Tin-Hungh nyei waac muangx, daux gaux, caux Tin-Hungh gorngv waac, daux gaux caux Ziouv gorngv, yie oix hiuv duqv Tin-Hungh, bun meih maaih hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh. Weic bun mbuo oix hiuv Tin-Hungh, mbuo se haih hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh mienh se haih ei Tin-Hungh. Sorng meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, meih mv haih ei. Meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, meih mv haih hnamv. Pou-tong naaic hnangv nor, meih mv hiuv duqv dauh mienh, meih hnangv haaix hnamv ninh? Meih mv hiuv duqv ninh za'eix, meih hnangv haaix ei, hnangv haaix zoux duqv horpc ninh za'eix? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mv deix 10 norm hoc-dauh hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Gengh maaih lamh longc yiem naaiv seix zaangc, yaac maaih longc lamh longc yiem hoz nqaang nyei jauv nqa'haav hingv wuov seix. Yietc nyungc hnangv yiem naaiv baamh gen naaic, dongh hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei, bun yie mbuo maaih lamh longc yiem ih seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Camv gorx yie mbuo longc yie mbuo nyei ziangh hoc, longc yie mbuo nyei maengc zoux, zoux liuz mv seix ziangx, dieh seix daaih maiv lamh longc. Yie mbuo maaih nyei nyungc yaac mv haih dorh duqv caux yie mbuo mingh. Mv baac yie mbuo longc yie mbuo ziangh hoc camv gorx zoux daaih ih seix nyei jauv. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh nuqv taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo kauv yie mbuo ganh nyei hnyouv, mangc gaax yie mbuo gengh sienx Ziouv nyei fai. Zien-zien sienx Ziouv mienh bun yie mbuo mbenc ziangx yie mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv caux Ziouv jiu tong, mv baac yiem yie mbuo maengc maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc diev kouv weic Ziouv, bun yie mbuo maaih orn-lorqc nyei yiem yie mbuo diev kouv nyei ziangh hoc. Weic zuqc yiem diev kouv nyei ziangh hoc, yie mbuo buatc Ziouv gengh nqaengc, buatc Ziouv gengh orn yie mbuo nyei hnyouv gengh longx haic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh yie mbuo maaih qangx hoqc. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv, yie mbuo nyiemc gorngv cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv. Mv gunv gorngv yie mbuo ndongc haaix oix maaih hnyouv, ndongc haaix oix zoux, mv baac yie mbuo mv maaih qaqv zoux, mv haih zuangv Ziouv, mv haih zuotc Ziouv. Weic naaiv yie mbuo zuqc mbuoqc Singx Lingh, bun Singx Lingh yiem buangv gunv jienv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, liuz yie mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, liuz bun Singx Lingh dorh Ging-Sou zoux gong yie mbuo nyei maengc, yienc yiem gu'nyuoz, yienc cuotv ga'nyiec. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv waac Ging-Sou. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.